Bonsoir, merci de nous retrouver sur le plateau de Nou Lar, Nou Lamizik. Ce soir, Nou Lar, Nou Lamizik, nou pou interes nou a enn konsep, enn evennman, kouma nou dir, li pa zis enn evennman, se enn langazman. Ce soir, nou pou interes nou a Kafe Kiltir. Ki ete sa Kafe Kiltir? Pandan plizier sezon, nou finn trouv Kafe Kiltir sur la scène mauricienne. Li enn evennman ki prezan dan leker de tou bann Morisien. Se enn evennman ki nou site a sak fwa, sak ane, ena plizier dimoun ki atann li vini. E zisteman, pou nou koz lor Kafe Kiltir, kreasion, levolision de Kafe Kiltir, nou ena avek nou Prisca Manbo, Junior Brand Manager Kafe Kiltir, e Nicolas Bastien Silva, ki est le directeur de l'agence de com de Kafe Kiltir. Bonsoir nou bann invite. Bonsoir. Bonsoir. Kafe Kiltir, mo krwar preske tou dimoun dan Moris konn Kafe Kiltir. Enn moman nou bizin al enn konser Kafe Kiltir, nou bizin ena enn t-shirt Kafe Kiltir, nou bizin ena enn zafer Kafe Kiltir ki relie nou a sa zoli konsep de Phoenix Bev. Kafe Kiltir, kot sa li sorti, la kreasion de Kafe Kiltir? Alor, Kafe Kiltir, donk deza, li enn konsep de Phoenix Bev. Donk, Phoenix, touletan, linn form parti de la kiltir morisienn. Donk, plizier kouma sega, et cetera, touletan, linn form parti, donk, dan nou rasinn. Donk, Phoenix osi, linn ankre dan la kiltir morisienn au fur et à mesure des années, dan laniverser, premie kominion, partou nou trouv enn Phoenix, partou Phoenix prezan parmi nou. Donk, se gras a sa ki, kouma dir, Phoenix Bev, nou dir, be, nou mont enn proze ansam e nou, zisteman, regroup enn proze kiltirel e nou asosie zisteman bann artis ansam e nou fer diferan fizion de plizier artis. E de la, kouma dir, nou asosie plizier dimoun dan sa proze la e nou, au fur et à mesure, mont enn konsep mizikal ki'nn ale lor plizier sezon. Donk la, nou'nn ariv lor nou setiem sezon deza. Donk, li sirtou enn evennman kot, kouma to'nn dir, ki tou dimoun atann, tou dimoun apresie e ki Phoenix Bev sirtou inn anvi montre ki Phoenix li la dan la kiltir morisienn e ki li ankre osi kot tou bann Morisien, e nou'nn anvi partaz osi sa plato mizikal la avek plizier artis, plizier fizion ki nou fer ansam. E de la, ben, nou'nn gravir plito les échelons au fur et à mesure, nou gagn plizier sezon. E deza mem, donk, nou slogan, li plis ki enn evennman, li enn vre langazman, parski se sa ki nou'nn resanti kan nou'nn devlop proze la. E se gras a sa proze la, bizin dir ki plizier dimoun ansam nou'nn zwenn, nou'nn resi mont enn bann fizion extraordiner ansam. Donk, se enn konsep ki, bizin dir, enn proze ki nou tou, nou pa ti atann pou pran lanpler koumsa, me ki nou mari fier e ki nou mari kontan ki tou Morisien aster la konn li. Zisteman, ena enn fraz ki ou'nn mansione, li pa zis enn evennman, li enn langazman. Petet mo pou tourn mwa ver Nicolas, kan nou pe dir li enn langazman, antan ki enn fan, kan nou al enn konser Kafe Kiltir, nou pe asize, nou pe get lasenn, nou pe trouv artis, me nou pa kone deryer kantite travay, kantite dimoun pe travay zisteman lor la. Kan nou dir se plis ki enn evennman, se enn langazman, petet ou kapav elabor enn tipe plis lor la, kifer nou pe koze an term dangazman, tou sa travay ki ena otour la. Wi, mersi to'nn poz nou sa kestion la, parski se enn travay de refleksion ki'nn dekoul, kouma dir, apre sink, sis sezon. Apartir sezon 6, kan nou'nn reget inpe levolision ki nou'nn fer e dan ki direksion nou pe bizin poz sa proze la. Zordi, lindistri mizikal, dan so globalite, se enn lindistri ki, kouma dir, ki pa forseman mari, eskiz mwa, li pa forseman mari rekoni. Se pa enn zafer ki, kouma dir, mari valorize. E zordi, de par kan to get boukou artis, malgre ki zot pe tir album, malgre ki zot pe zwe, zot pa pe kapav fer sa a plin tan. Atraver lezane, kouma Prisca finn mansione, peti a peti, Phoenix Bev inn pran enn vre rol dan sa lindistri la. Zordi, li enn vre stakeholder e de par konstant ki linn amene o nivo sa levolision sa proze la, inn met lafors dan fer plis ki enn konser. Azordi, pou realiz enn evennman, tro souvan nou trouv zis lartis sir senn, me ena boukou dimoun, ena boukou letap, ena boukou, kouma dir, seminnman ki bizin fer pou ariv ziska la. E peti a peti, pou mo sit Valin Pierre-Louis, Rodrig, nou pran lapatourit, nou tal li. E ena boukou ti brans inn sorti, ena boukou zafer, e kot zordi nou pe met lafors dan striktir, lakonpagnman, e afin de fer an sort ki, kouma dir, tou sa frotman, ke se swa bann artis emerzan ou bann artis konfirme, nou, noumem, ant bann diferan metie ki otour sa proze la, kan nou pe frote, nou pe sey grandi, e nou pe sey fer an sort ki, kouma dir, sa zafer la, li inpakte zot, li donn zot enn boost, ke se swa enn vizibilite, e ki nou anvi, a term, ki, kouma dir, Kafe Kiltir, zisteman, li pa zis enn plato kot to vini one shot, nou ena, kouma dir, enn vre parkour, kot depi enn artis ki, kouma dir, zame pa kone kouma pou fer tann li, li ena bann diferan palie e nou fer an sort ki li res dan lekosistem la. Donk vwala, kouma dir, nou, avek letan, avek konviksion, zordi nou kapav dir ki, we, li plis ki enn levennman e nou pran enn vre langazman. Kan nou get levolision lasenn evennmansiel a Moris, bien souvan nou ena linpresion ki pou enn dimoun, li dir, "We, be, mo'nn ramas enn ti kas, mo al organiz enn konser, la fini, pa retann li." Me pou Phoenix, kouma sa vinn plis ki enn, kouma nou pe koz langazman zisteman, kan zot pran sa desizion pou amenn li pandan plis ki set sezon, nou kone ena boukou de o e de ba. Efektivman. Resaman, ti ena boukou de ba osi, avek konfinnman, me zot ankor la. Quelle est la clé du succès, justement, de Kafe Kiltir? Kot sa sekre la vini? Kouma zot konn lakoneksion parfet kot twa to plas li la, twa to plas li la, pou ki fer sa proze la tini ziska zordi la? Ale. Mwa, mo pa krwar ki nou fini ariv dan sikse. Nou zafer paret tini larout e ki, o fil di tan, nou met pli boukou lerin, nou pli kosto zordi. Enn bann lakle, se d'être capable de s'adapter. Se enn indistri tre frazil e li pa evidan pou gagn bann lasenn, li pa evidan pou fer tousala. Zisteman. Noumem, nou ti ena enn forma o depar. Mo panse Stéphane taler ki pou kapav rant plis an detay, kouma dir, kot zafer la sorti. Me o depar, le proze vize a, koumsi, a regroupe des artistes et à aussi venir valoriser les différents outlets de Phoenix Bev. Atraver letan, nou trouve ki, kouma dir, nou bizin ase al pli lwin ki sa. Nou bann artis abitie vini sant seki zot konn fer, nou trouve ki enn moman ki nou bizin melanz de liniver. Donk, nou pran enn artis dan enn mood, dan enn lot mood, zame inn zwenn, inn travay ansam, inn propoz enn zafer. E seki inn propoze, se enn kreasion prop a Kafe Kiltir, e ki, along les diferan sezon, ena plizier duo ki'nn monte, ena plizier duo ki ankor pe perform, ena bann zafer ki'nn dekouver isi, e se sa ki rann li mazik e ki rann li, kouma dir, enn zafer ki vremem ena lerin e ki perdire. Dikou, eski li enn sikse? Mo ti a kontan, mo krwar ki li enn proze ki make sense. Mo touzour krwar, toultan nou koz sa, ena bann proze ki pa twa ki swazir, ena bann proze ki swazir twa parski to ena enn rol pou fer. Mo panse Kafe Kiltir, se sa tip proze la. Se sa tip proze ki tom dan sa kategori la, ki, kouma dir, tou stakeholder ki pe trap sa proze la zordi, li ena kiksoz pou fer. E li pa enn ti zafer ki nou pe badine. Wi, li konstan, nou pe gagn lavi e nou pe kapav met boukou de not personn dan se tip de proze la. Se enn proze ki respir di Phoenix de bout an bout, me ena boukou, ke se swa enn langazman kolektif, ke se swa enn langazman personel de diferan stakeholder, pou sistematikman gete kouma nou kapav al pli lwin. Sak sezon a ete diferan, de par le diferan kontrint ki nou kapav vinn gagne. Covid inn pas ar nou enn lepok kot nou bizin, a enn moman, aret enn deroule enn programasion, nou baskile, nou reazir, nou fer bann Kafe Kiltir dan salon, kot nou, kouma dir, ankouraz bann artis partisipe ek nou, kree bann ti video mizikal. E nou bien kone kouma lamizik ena sa potansiel pou, kouma dir, amenn twa dan bann baz, pou reliv enn bann problem, pou met twa dan bann trans, to konpran? Donk nou rant isi. E de sa zafer la, nou gagn lide pou dir, ok, whatever happens, si Covid, pa Covid, be nou prepar nou pou ki nou fer enn zafer. Dikou, de sa problematik la, inn donn nesans a enn online session, ki dikou, sa fer 3 an ki nou pe fer li la e ki inn vinn enn parmi sa levantay ki Kafe Kiltir inn fer la. Donk, mwa, mo repons, se vreman ki, mwa, along the way, nou reysi, kouma dir, azout sa bann trik la, pou ki zordi, li pa res enn zafer ki tini larout, me nou lanbision e nou vizion boukou pli lwin ki sa. Se sa. Wi, e toutafe, zis pou rebondir desi, e pou Phoenix, seki inportan, sirtou pou Phoenix Bev, se nou, pou nou, li enn seminnman ki nou'nn fer, donk ziska ler, ziska sezon 7. Donk, sete vreman à la rencontre de la communauté mauricienne, e partaz zisteman, Phoenix partaz enn plato mizikal ek bannla. Donk, depi deza sezon 3, depi la sezon 3 ki nou'nn antam, dikou, bann fizion ansam de plizier artis. E au fur et à mesure, nou, sete vreman de zartis ki diferan liniver, kouma Nicolas inn dir. Donk, sete vreman enn mix. Donk, nou ti anvi ofer enn plato inik, zisteman, o piblik. Donk, au fur et à mesure, nou'nn swiv au fur et à mesure ek sa. E sirtou la, nou'nn ariv sezon 7, e li enn sezon toudmem ase epik e ase inportan. Donk, li enn sezon ki exsepsionel, parski li enn sezon collector. E la, nou pe toudmem selebre osi les 60 ans de Phoenix. Phoenix. Yes. Donk, sa, se toudmem enn sezon ki nou pa pe rate, ki nou pe met tou kominote morisienn okouran e ki nou pe selebre ansam sirtou sa lang de 60 an Phoenix sa. Wi, si mo kapav permet mwa razout enn zafer, kouma dir, 60 an Phoenix, se kanmem, e sezon 7 fer eko a 60 an la. E nou apel li enn sezon collector parski nou ti anvi ki sa sezon la, nou sey al pli lwin ki zame nou'nn ale. E dayer, la, nou fek travers dilo, nou retourne. E nou sey atak nou bann fason, bann zafer ki nou abitie fer, nou sey fer li evolie, nou sey fer dimoun rant plis ar nou, nou sey travay enn bann ti giveaways, enn bann gimmick, pou ki, odela di konser, le fizik, dan enn sezon normal, on a trwa main konser ki nou pe poze. E il y a aussi l'expérience lors de l'événement. On est dans cette idée de fer dimoun rezerve, parski nou anvi metriz sa crowd ki vini la. Nou pa anvi donn enn lexperyans kot tou dimoun koste koste, pa gagn enjoy. Donk tou sa, mo panse, fer parti sa bann ingredian e ki noumem nou dekouver au fur et à mesure ki nou grandi. Nou pa la, nou pa pe dir ki nou konpran zafer la depi long time e ki nou konpran tou. Lwin de la, ena ta zafer ankor nou pa kone, ena boukou zafer ki apre sak evennman, apre sak proze ki nou fer, nou sey mezire, nou sey gete ki'nn marse, nou garde, kapav ameliore, seki pa'nn marse, delete. E, wi, pou mwa, li enn non-ending work. E on est loin du succès, me nou latet fer ki, ayla kwa, se enn langazman ki nou pran, kwa. Parski ka kone li. E li ti pou telman pli fasil, par exanp, pou enn dimoun ki pe organiz konser, li fixe limem, li dir, "Wi, be, tou le lane, mo fer sa enn sel plas." Par exanp, si nou kone nou ena enn stad, nou pa kas latet aster pou al gete si pa bizin rebalans son, konbien dimoun kapav mete. Me seki li tro interesan avek Phoenix, zisteman, kan zot pe desid pou fer Kafe Kiltir, plas la, li san sanze. E mem plas la osi, nou trouve li afilie avek sa kote lokal la. Par exanp, nou fer li Laventure Disik, ena enn listwar Laventure Disik. Kot sa lide ke zisteman, nou pe bizin enn deplasman la, zot inn al Rodrig tou resaman, mo trouve. An fet, kouma mo dir taler la, se lide premier, se de ki, on va dire, azordi, bann klian Phoenix, se bann restoran, se bann bar, se bann zafer koumsa. E zordi, a enn moman, lakestion inn poze, se kouma kapav, ki proze kapav met an plas pou valoriz sa bann stakeholder la. Enn bann rezon ki fer ki Kafe Kiltir inn pran vi, e zordi li tourne dan sa bann landrwa ki kapav akeyir nou la. Mintnan, sak landrwa e diferan. Atraver de sezon, nou sey, kouma dir, amenn dimoun dan diferan trans, parski sak lie amenn, comme tu dis, son istwar, son enerzi, fason ki nou pou atak so kominikasion. E seki fer ki, kouma dir, be, nou pa'nn gagn de fwa mem konser. Pourtant, l'Aventure du Sucre, on a déjà fait dans l'Aventure du Sucre, je crois, où il y a des lieux ki nou ale de fwa, me sak fwa zafer la diferan. De par le plateau ki va perform, de par les différents éléments, le branding ki évolue à travers les années et qui est étalé dans l'espace. A enn moman osi, Phoenix ti anvi ouver zafer la, pa zis a lamizik. Donk, dikou, se koumsa ki nou koumans invit bann diferan expozan. To ti pe mansionn lot fwa la, toutaler la, Curty, mem Graphic Tag, Kevin. Donk, otour de levennman, ena plizier zafer ki grefe pou zisteman, kouma sakenn kapav amenn so bann ti bout pou fer ki, be, lof ki nou pe done, li vremem, li make sense, li ris, e se reflesi. E dan zot lavantir serye Kafe Kiltir, nou trouve sak sezon ena enn zafer nouvo. Kan dimoun pe vini, kone, we, lane dernie ti ena sa, me sa lane la enn nouvo zafer. Par exanp, pou lasezon 7, nou pe trouve ena osi bann award ki zot finn desid pou remet a bann artis ki kontribie a leritaz, zisteman, de lakiltir morisienn. Nou kapav koz sa vole la enn tipe, nou trouve bann award resaman ki mo ti la, mo'nn trouv mem Bhojpuri Boyz osi inn gagn so award. Exactement. Donk, kouma mo'nn dir, sa sezon la, li enn sezon kolektor, li enn sezon spesial. Nou pe fet le 60 an de Phoenix. Donk osi, nou, Phoenix Bev, depi nou pran langazman dan sa proze la, nou remarke ki artis, nou ena diferan artis, ke se swa mizisien, ke se swa bann dimoun de kote prodiksion, nou remarke ki nou ena diferan dimoun ki vreman amenn sa rezilta la alafin de sak konser. Dikou, nou dir koumsa, ben, pou le 60 an de Phoenix, kifer nou pa donn ofet 60 award a 60 artis, donk ki li mizisien, ki li artis, ki li santer. Donk, nou dir koumsa, be, nou rekonpans bannla, parski bannla inn toutmem, zot inn toutmem fer enn gro linpak lor nou kiltir mizikal. Donk, zot inn kontribie diferan fason. Ena malerezman ki nepli la de nos jours, me zot lamizik touzour fer nou vibre. E se la kot nou deside, nou dir koumsa, be nou donn 60 award, nou mark le kou de set sezon kolektor e nou donn 60 award a sa bann artis la pou zisteman nou rekonet tou kontribision ki zot inn fer dan lakiltir mizikal e seki zot inn aport nou, lakonpagnman ki zot inn fer ek nou tou sa bann sezon la. E se la ki, kouma dir, nou mont sa konsep la e nou debite zisteman avek nou premie konser a l'Aventure du Sucre, ki ete le 26 out, ki ete zisteman la dat de laniverser de Phoenix. Donk, de la, nou rekonpans pa mal artis. E kouma to'nn dir, osi nou rekonpans Bhojpuri Boyz. Donk, a note ki diran sa konser la, diran sa plato la, nou dir, be, nou pou fer enn fizion inik pou sa sezon la, e nou fer enn fizion oriantal avek Bhojpuri Boyz e Latanie. Latanie. Donk, ti enn fizion toutmem ki nou remarke ki le piblik pa ti atann, ti enn fizion one in a Kafe Kiltir, bizin dir, ti enn first time, e sete mazik. E donk, nou profite, nou koumans, dizon, nou fer nou kick-off de nou bann Recognition Award laba. E nou donn sa bann artis la. E swit a sa, nou kontigne, nou progrese ofiramezir, kouma Colin dir koumsa, Colin dir nou al lot kote dilo, donk sa osi, bon, nou profite, nou al get nou bann frer e ser Rodrige. E laba osi, nou donn bann award diran nou deziem konser, ki pou nou ti enn mari bel dekouvert, bizin dir, enn zoli dekouvert, e sirtou sa inn fer nou plezir ki bann-la trouve ki nou isi, nou pe rekonet zot valer, sirtou dan lakiltir morisienn. Donk, sa, sete formidab. Nou pou invit zot zisteman get kelke zimaz di pasaz de Kafe Kiltir a Rodrig, apre nou pou retourn avek nou bann invite sur le plateau. Way. Le 1er novam 2023. Dan kad 60 an Phoenix. Atraver enn sezon 7, enn sezon kolektor, premie edision Kafe Kiltir Rodrig finn pran nesans. Way. Lev to lame anler si to'nn pare pou dans sa. Nou finn get zisteman bann zimaz de Kafe Kiltir a Rodrig, nou finn get osi bann retour de bann kamarad Rodrige. Bann retour ki mo'nn gagne, se son mari bon, kalite son mari bon. Zame ti atann konsep la pou vinn Rodrig. E zot pa zis al Rodrig pou fer enn konser, zot finn al rankontre osi bann dimoun ki kontribie dan leritaz Rodrig, ki se swa sega, ki se swa so linstriman. Li ti enn defi pou zot sa, e zordi kan zot pe get sa lavantir la de lwin, ki bann zafer ki zot retenir? Wey, se enn avantir imenn ek mizikal. Rodrig, wey. Rodrig inn mark nou dan sertenn fason, nou soke ar zenerozite Rodrige, nou zwenn enn bann dimoun, nou al fer enn bann zafer. Pou nou, li inportan ki, koumadir, letan nou pe rant dan enn nouvo teritwar ou enn nouvo pei, se konpran kouma zafer la pe bate. Donk, nou ti ena enn nosion inpe seki pe sort depi Rodrig. Me personelman, mwa, mo pa ti ena sa vizion, sa klarte, kouma nou ti ena la. Donk, dikou, odela nou al mont sa konser la, laba, nou, lekip inn reflesi, nou dir, be, li pou bon nou sey fer enn eta de lie, nou sey konpran ki pe deroule, kot lamizik la sorti, ki bann dimoun ki inn partisip dan sa valorizasion la, e se koumsa ke atraver diferan vwayaz kot nou pe organiz konser la, nou pran letan, nou sey al zwenn bann dimoun ki zisteman rakont nou, inn partaz nou zot zistwar, zot tradision, e kouma lamizik la osi pe evolie. Ena dan sa sans la, me nou realize ki ena vreman enn diversite, se enn rises kiltirel ki zot ena. E nou dan Moris, par exanp, nou ena nou sega, laba, le sega tanbour, ena sega tanbour kordeon, ena plizier variasion, bann la zwe sa. Donk, anfet, mwa, personelman, mo'nn soke, mo'nn grandi, e sa m'a fe, e mo krwar premie fwa nou viv enn kafe kiltir koumsa. Lenerzi ki ti ena laba, le zour de levennman mem, e se kanmem kiksoz ki mark nou, e ki, pou mwa, sa, we, se le proze de lane dernier, anfet. E odela di son, pou ki nou gagn bon son, nou, dan nou lapros, nou dir, ok, be, nou ena bann diferan dimoun ki zer sa kot nou, nou ti anvi touzour dan sa demars la, se inplik bann Rodrige, donk nou amenn, ke se swa kelke inzenier, nou travay ek bann la laba, ek matos ki zot ena, donk, dikou, touzour dan set ide de kree de frotman la, a diferan pos, nou fer sa. E seki fer ki, kouma dir, zordi, pou mwa, avek le rekil e sirtou parski nou dan enn sezon kolektor, nou pran letan rakont zistwar la. An se moman la, nou, de set experyans la, on a dekline kom enn seri de video, de reportaz otour de notre expérience. Donk, ena trwaziem epizod pou sorti biento. E dikou, la semaine prochaine, on va passer sur les différents concerts. Parski laba, nou finn filme, nou pa'nn fer enn live, parski nou ti per ki, kouma dir, nou pa metriz koneksion, donk dan plas, kouma dir, pa donn enn zafer ki pa kalitatif, donk nou filme, nou capture, deryer nou pe travay, e la, on est prêt à venir. L'idée était de recommencer cette nouvelle année en se disant, voilà ce ki nou fer, voilà ce ki nou sorti pou arm noumem de sa lenerzi la. Donk la, on va sortir les derniers épisodes de Rodrigue et dans le pipeline, basculer du coup avec les nouveaux online sessions. Sink zenn Morisien, kat Morisien, enn Rodrige ankor. E kot la isi, se pa bann artis ki nou mari trouve non pli, me se dan le swa, dan lezartis ki nou zwenn, se kanmem ranpli ek talan. Donk Eric ek Stéphane pou kapav aprofondi sa size la. E vwala kwa. Donk, randevou lor nou paz Facebook, lor nou paz YouTube pou get sa bann zafer la, parski vremem, bann la finn aprann nou boukou zafer, e nou sey fer de notre mieux, dimwin, d'esey tradwir seki nou resanti, e pou nou, li ti telman inportan, parski mo krwar Prisca pou dakor ek mwa, nou viv enn zafer extraordiner laba. Tout à fait d'accord, ouais. Ouais, parski li ti enn zafer bien for ki nou viv laba, nou al a la dekouvert, nou aprann enormeman. Sete vreman enn moman de partaz, ke se swa mizikal, ke se swa kote kiltirel. Donk, bann la montre nou boukou lor zot fason de viv, lor zot fason kouma zot exprime, kote lamizik, ek zot sega tanbour, ke se swa mem bann expozan ki nou ena laba. Donk, sa ti fer nou enn mari gran plezir e sete vreman levennman de lane dernier. E ouais, sete enn tre, tre bel dekouvert. E mwa, mo panse Morisien, nou bizin, kouma dir, inspir nou de seki bann la pe fer, parski bann la, zot ena enn vre vizion, e zot ena vreman sa volonte, kouma dir, fer sa transmision la, e ki res, kouma dir, le pli gro problem ki ena, kouma dir, ena bann zafer pe disparet, e si pa pas zafer la, li pou perdi. Dan sa sans la, ena bann boug kouma Valen Pierre-Louis, ki'nn mont so sit web avek, ki'nn anrezistre depi dezane plizier artis rodrige e ki zordi met sa a la dispozision, ke se swa de Rodrige ou di piblik, parski pou li, li konsidere, si li pa fer sa travay la, sa matier la pou disparet. E vwala kwa. Donk, nou, on a rencontré des gens ki anime d'enn devwar, e d'enn zafer koumsa, parski li pe bizin prezerve, li pe bizin transmet li. Apre, nou zwenn bann dimoun kouma Stelio Pierre-Louis, mem group a cappella, ke se swa bann Captain Hooligan, tousala, to trouve, sakenn trap zafer la dan so lasos, dan so manier, e, kouma dir, amenn li, kwa. Donk, on parle d'une musique rodriguaise en pleine évolution e ki nou, Morisien, nou bizin get zafer la e nou bizin, il faut qu'on s'en inspire, kwa, tu vois. Mo dir, erezman, ena sa bann dimoun la, Rodrig e Moris, erezman, ena zot mem Kafe Kiltir, alor. Se zot ki pe asir sa kote, zot pe koz transmision, zot pe koz gard sa valer la, me o final, kan mo ekout Nicolas, sa travay la, se zot mem ki pe fer li. Be, nou osi, alor, nou eseye. Enn nou bann langazman. Wi, wi, voilà. Enn nou bann langazman, se sa, nou eseye. Wi. Ki kantite pou kapav fer, mo pa kone. Me nou eseye. Dizon, se akoz sa mem ki nou fer sa konsep online session la, zisteman. Pou ki se vreman ki nou get bann artis emerzan ki nou ena. E se sa kouma Nicolas dir, zot pou swiv apre. Donk, li vreman, nou, nou trouve ki li bon e ki li inportan osi nou ankadre bann la. E ki, kouma nou dir, nou bizin fer nou transmision tigit tigit. Donk, Rodrig, zot fer enn bon sovgard de zot kiltir e zot fer enn zoli transmision. Donk, nou osi nou pe travay lor la e nou pe eseye, nou osi. Wi, net, net. Wi. E apre, ena, kone, mo santi mwa, sa bann zafer, kouma dir, bann ti kopin, bann, kouma dir, seki pe, to konpran? Par exanp, mo dir enn zafer, kouma dir, kone, mo trouv li make sense, nou dir, nou ti rant dan enn repetision, par exanp, bann la ti pe organiz Rodrigues Gay, Rodrigues Day. Be, ti ena enn koregraf ki ti, li, ete an charge du spectacle, e mo konpran, c'était pas le même chorégraphe de l'année dernière, et l'année prochaine, ce sera pas lui. Parski zafer la, li'nn poze, sakenn ena so lespas, sakenn ena so sans. Mo pa kone si pa Moris, to deza tann enn zafer koumsa, twa. Mwa, mo konn seki trape depi lontan, trap mem zafer, li pe vire, tourne, seki ladan, ladan la, to konpran? E pou mwa, je regarde ça avec beaucoup de respect, quoi. Je trouve qu'il y a vraiment une vraie direction, une vraie vision, une envie, et qui, voilà, quoi, il y a beaucoup de méritocratie, to konpran? An tou ka, se tou le meyer ki mo swet zot, lekip Kafe Kiltir, kontign travay ki zot pe fer. Nou kone pou ena ankor bann zoli sirpriz pe vini apre sa sezon Kolektor la. Biensir. E nou pou la mem pou swiv zot. Zisteman, kan nou koz Kafe Kiltir, ena tout laparti ki nou koze, konsepsion, vwayaz ki zot fer, et cetera, pou amenn lor lao, me ena osi laparti artistik, kot la, nou ena bann dimoun spesifik ki dan bato, nou ena Stéphane Rezana, Eric Triton, zisteman, ki travay avek sa bann artis la, lor kote coaching. Nou pou rankontre Stéphane Rezana, Eric Triton, pou koz enn tipe plis lor sa vole artistik, kouma sa pase ant bann rankont, coaching, repetision. A toutswit. De retour, nou lor Nou Lamizik, zordi nou pe interes nou a Kafe Kiltir. Nou dir li boner, Kafe Kiltir, se pa zis enn evennman, se osi enn angazman. E otour lavantir Kafe Kiltir, zisteman, nou ena laparti artistik. Kot depi lakreasion Kafe Kiltir, kan nou get zot bann sif, nou trouv anviron 75 artis ki finn kolabor otour de sa zoli lavantir la. E zisteman, pou zer laparti artistik, nou ena de gran dimoun de lasenn lokal ki nou nepli bizin prezante, me nou prezante kanmem pou le bon deroule de nou plato. Nou avek Stéphane Rezana e Eric Triton. Bonswar, nou invite. Bonswar. Bonswar. Stéphane e Eric, zot bann dimoun inkontournab otour Kafe Kiltir kan nou koz lor laparti artistik, bann artis ki pe monte, ena osi laparti coaching, parti osi repetision e sa rankont, konprenan sa bann fizion la. Petet mo premie kestion, li pou adrese a Stéphane Rezana. Ankor rapel lafwa kan Kafe Kiltir apros ou pou sa proze la? Yes, c'était en 2016, fin 2016, kot lekip Phoenix ti pe anvi mont enn evennman ki vremem promouvwar bann artis lokal e sirtou bann artis emerzan. Ki ve dir, kan nou koumanse la premie sezon, nou pa ti ankor rant dan faz bann rankont artistik, se te vreman met de lavan bann artis emerzan. E nou koumans premie sezon dan Kaspoz a Ebene. Alepok, tou konser ti fer laba. Nou ti fer trwa ou kat konser par sezon. Non, plis, nou ti fer kat ou sink. E nou ti viz bann, dan lespri ki Phoenix ti anvi, se te vremem bann artis emerzan. Alepok, ti ena Emeline, Flashback, Les Inconnus. Se te bann artis koumsa ki nou ti vremem met de lavan e ki ti ena laspe valoriz lakiltir lokal atraver expozision bann linstriman. Donk, nou ti ena, pou premie sezon, nou ti ena soutien Marc-Len Antoine ki ti ankor la, e ki ti pe pas nou tou so bann instriman tradisionel. E se de la ki lide Kafe Kiltir, alepok ti apel Phoenix Kafe Kiltir, pou met de lavan linpak kiltirel ki Phoenix ti ena. E o fil di tan, o fil de sezon, lerla li vinn Kafe Kiltir Moris. E lerla li'nn grandi, li ena sa laspe nou fer bann artis zwenn. Ki ve dir, odela de zis propoz enn performans d'enn artis, se te vremem al ver lakreasion e osi al ver enn propozision inedi ki pa resanble okenn prestasion ki artis la fer avan ou apre. E li osi ena enn parti priz de risk, non, kan nou koz sa parti, nou fer sa fizion, par exanp, kan nou pran enn artis dan enn stil diferan, nou met avek enn lot, nou kre sa fizion. Enn priz de risk, eski nou kone sa pou marse la, e sa de artis la pou antann zot bien, eski nou pou gagn zafer serye ki pou dekoul de sa? Wi, li a sak fwa kouma challenging, li kouma to pe zwe loto. E ki, wi, li pran nou enn letan, e ki se te vremem volonte Phoenix alepok, se te dir, wi, nou bien, pandan de sezon, trwa sezon, nou fer bann artis vini fer so performans, propoz so kreasion. E le challenge ki nou inpoz nou, e se sa mo krwar, kouma dir, inpe, nou dir kouma signatir Phoenix, se kouma, anfin, signatir, pa Phoenix, me Phoenix, signatir Kafe Kiltir, de vremem a sak fwa upgrade zafer la e challenge noumem dan propozision artistik ki nou fer. E le swa kot, e la, mwa, mo travay, se vremem fer laprogramasion e reflesi kisannla nou met ansam. Le challenge ki nou inpoz noumem o depar, setadir pa tom dan lafasilite, kouma dir, rod de artis ki fer mem stil mizikal e ki fer zot zwenn ansam e ki o final li pou resanble seki zot abitie fer, se zis bann repertwar la ki sanze. Donk, nou al rod de lextremite pou dir kouma enn artis ki fer sega, kouma Laura, ek enn artis ki fer reggae, kouma Black Ayou, ki zame inn kolabore, kouma nou fer zot asiz ansam, reflesi enn repertwar komin, kot sakenn invite sant morso so kamarad, ou explore bann lezot repertwar. Well, it's challenging, me nou ti resi arive, kouma met bann artis an konfians. E se te sa, kouma dir, premie zafer la, pou dir zot, be, se petet konplike, me se posib. Donk, li kouma dan lexpresion ki Black Ayou toultan dir, se fer linposib vinn posib. E se te, kouma dir, enn bon debi, kouma dir, alon dir, kouma dir, enn benediksion fer Laura ek Black Ayou, Laura Beg ek Black Ayou, se te sa de la ki ti, me, inn lans sa, sa lespri fizion sa la, lapros rankont mizikal ki nou fer avek Kafe Kiltir la. E wi, li mars bien, li. E apre, nou kontign ladan, tout an gardan sa lespri, rod de artis avek de liniver diferan ki zwenn otour d'enn plato. Nou kone kan nou pe koz sa fizion la, ena sa de santer la ki pou zwenn, de santer ki zame inn kolabore, me deryer ena enn zoli lekip mizisien ki pe bizin kapav marye sa bann stil la la. Me la, lor sa parti mizisien la osi, sa swa la, ou zisteman, kouma ou trouve, be, li pou kapav fer sa, li pou kapav fer sa. Mo kone ena enn gro refleksion deryer, zisteman, lor la. Wi, li demann nou boukou, me seki nou fer avan, nou get boukou bann konser la. E seki bien osi, seki, me nou konn bann artis la, nou ena bann, ke swa bann mizisien, nou ena enn relasion ase partikilie parski nou zwenn souvan ek nou travay ase lontan ek zot. E dikou, se o depar, kan nou koumanse, nou tom dan fasilite, nou dir, nou pran enn artis, ek nou pran so live band, e apre, se lot artis la ki vinn gref lor la. O fil di tan, nou dir, wi, be, tro fasil la. Lerla nou fer sa travay, kouma dir, al rod bann mizisien. Swazir enn de mizisien adrwat, agos, ki zwe ek artis la, ouswa ki pa zwe ek artis la, ou ki pa konn so repertwar ditou. E kan nou fer sa, ler nou trouve ki, be, pou fer sa ek pou resi mizikalman fer bann line la, kouma bann vre atom krosi, ler nou bizin dir, be, nou met bann coach ki kapav vinn enn gid, ki kapav vinn enn lorey mizikal pli egize, pou kapav arive fer bann la, melanz zafer la, ek fer bann mizisien ek bann santer ena enn espes konpreansion ek enn koezion pou zot kapav vremem propoz enn prestasion de kalite. Zisteman, kouma ou finn mansione, ou mem ena bann coach ki vini antan ki bann gid, la mo tourn mwa zisteman ver Eric Triton. Alor, Eric, kan nou koz laparti coaching, kouma ou viv sa lavantir la, ou antan ki enn coach? Parski la, se lapremier fwa ki sa de artis la pe al zwenn, dir, ebe, nou pou kapav fer sa, bizin enn coach. Se coach la, li pou bizin rod sa sime pli korek pou amenn sa de la ver sa destinasion final la. Kouma ou viv sa, ou? E deza, premie zafer, se ki kan dir mwa, lamizik, pe inport ki defi ki ena dan lamizik, mo pou touzour prezan, mo pou fer tou posib, parski mo kone ki sa pou permet mwa mem deza avanse. E kan bann inn propoz mwa fer coaching, mo dir, waw, ena bann zafer mo bizin kone aster ki erezman, mo gagn bann dimoun kouma Stéphane koumsa ki touzour gid nou dan bann direksion ki bizin, parski li inpe plis konpran lemetie ki mwa. Mwa, mo konpran petet lamizik, Me kouma, zisteman, pou kapav fer sa bann dimoun la zwenn sa, sa parti la, Stéphane okip sa. Deki zot ariv lor zot instriman, la mo rol koumanse. E, be, pou mwa, anfet, mo mari kontan mo gagn sa propozision pou fer sa la, parski li permet mwa fer enn travay ki toultan mo'nn anvi fer dan lakiltir morisienn, se amenn lemosion. E se enn zafer ki nou trouve ki manke boukou dan nou lamizik, malerezman. Donk, ena enn travay a fer lor la. E kan gagn sa travay la pou fer amenn lemosion la, be, li pa ti konplike, parski li sinpleman bizin fer bann la tande dan zot lamizik ki zot deza pe zwe. Kot ena bann moman, kouma dir, nou ti kapav gard enn bann silans, les zis lavwa exprime, e mo pli gran rol, sete sa. Resi, kouma dir, fer bann la, fer resanti enn tipe plis, seki donn linportans seki zot pe dir, avek enn lamizik deryer ki soutenir sa bann text la, parski parey, ankor enn fwa, avek mo lexperyans ki mo ena dan lamizik, mo'nn remarke ki souvan lamizik dominn lavwa. Wi. E boukou repoz lor lamizik la. Me kan nou pe vinn ek enn text, nou pe dir enn zafer, nou bizin, kouma dir, met sa de lavan. Mo la pou, kouma dir, pous zot a trouv plis lespas pou kapav, se dan sa formil la ki mo coach. Me se pa mo vinn aprann zot sante, mo pa vinn aprann zot zwe. E mo zis tir enn zafer dan zot ki ti pe kase, zot pa ti pe rann zot kont. E kan zot fer li, zot dir, "Ey, wa," se zis sa ti kout baget mazik la ki bizin, kouma dir, amene pou le coaching, kwa. E nou tande ena enn parti, enn konpleksite osi dan sa travay ki ou fer la, pou al fer zot donn linportans seki zot pe fer, parski zot deza pe fer li, la, ou ki pe vinn montre zot sa bout kot, ebe, fer li dan sa fason la, li ti enn pe pli diferan, me lor resepsion de sa bann konsey ki ou done, eski bann artis la, zot, o debi, li fasil lor laresepsion, ou ena enn ti, non, ou pa dakor, apre zot al trouve kot ou pe rod amenn li? Wi, ena difikilte parfwa, ena, me difikilte, mwa, ou la dan lamizik, kouma kan il s'agit de lamizik, difikilte vinn enn fasilite, parski, we, be, la, li sinp sa, nou dimini sa, nou fer sa, ekout sa ki mo done. E sak fwa ki mo propoz enn artis, be, ay la, nou zis, nou pa sanz nanye dan manier sante, me nou zis anlev sa, donn, fer sa. Letan zot tann li, toutswit, zot dir mwa, "E, waw." E souvan, bann artis inn dir mwa, "Zame nou travay dan sa manier la." Mo dir, "Wi, se zis enn travay ki, vwala, mwa, zot tou kone, mo fer blues, pe inport lamizik ki mo zwe, li pou sonn blues." Se mo pli gro travay, se sa. Se emosionelman, kouma amenn zot dan sa direksion la e fer zot donn piblik enn zafer ki, ay la, se pa ti atann. E kan, Stéphane, petet kan nou tann Eric pe koz, zisteman, kan nou pou finn fer zot tir sa zafer ki zame zot inn tande zot mem, ena osi enn parti teknik ladan la, kot zisteman, kan ena enn bann sanzman de seki zot abitie fer, ant gime, me la, ou, lor sa parti teknik la, kouma sa pase pou sa lakonpagnman teknik la, sa bann artis la ki premie fwa pou al esey sa ki zame zot inn tande zot mem avan? Bon, se premie travay ki nou fer azordi, se enn travay psikolozik. Se vremem, vremem, kouma mo pe dir la, se sa miz an konfians la. Me apre, kiksoz ki, kouma ki arive fer zot swiv proze la, se le challenge. Se pou dir kouma to kapav sirpas twa, kouma to kapav rant dan enn zafer ek sorti dan to routinn. Sorti dan laroutinn, se enpe kouma lidantite ki Kafe Kiltir anvi fer bann artis la pran konsians ek fer zot adopte. Akoz sa ki kan Eric travay ek zot, nou gagn lokazion fer plizier dimoun fer coaching lor Kafe Kiltir. Ena Lindsay, ena Laura, lor plizier rankont mizikal, bann inn fer coaching. Parski nou trouve ki ena petet bann formasion ki zot pou bizin plis enn coaching vokal ki enn coaching mizikal, parski ena enn lekip mizisien ki ase kosto deryer, ou enn lekip ki travay pli vit. E donk, teknikman, vremem ki li challenging, li deza ariv nou kot kouma nou swazir enn mizisien ki, kouma, finalman, li konplike pou mizisien la integre ladan. Se pa parski li mwin bon ki bann la, se zis ki li pa'nn abitie, li pa, kouma ti fer enn dimoun an angle, ekrir enn text an franse, se pa zafer, donk ena enn konpleksite, kouma dir, parfwa ki natirel e ki nou bizin aksepte. Me seki nou arive fer, se ki, se odela de la miz an konfians, se reflesi bann repertwar, ouswa reflesi enn set ek azout bann swa mizisien, swa bann ker parfwa ki nou azoute, pou pou ki manier nou arive, nou antisip li, se sa ki konplike, ki Eric toultan dir, se kouma nou anvi sa lekip la sone. E se petet, se sa ki nou ariv, ki nou fer bannla konpran, setadir ki seki zot fer la, kouma, kifer nou met zot ansam e ki rezilta nou anvi. E se la kot li vinn, kouma dir, challenging, kan kouma pe dir, li enn langazman, se ki, me vremem, nou pa pous zot about, me nou vremem fer zot al plis ki kouma enn konser. Savedir, misie, sa demann de langazman, petet ena bann santer, mwa, petet zot non, ena bann santer ki'nn al perfeksionn zot vokalman, ou ki'nn al sey gagn bann konpreansion, bann not, et cetera, pou kapav plis integre dan travay la, ou al koumans ekout lezot zafer. Donk, ena bann artis ki zot ti pas zot letan ekout zis reggae, parski zot ladan, et cetera. Apre, zot bizin al ekout lot zafer, ekout lot dimoun pou konpran, pou gagn sa konpreansion la. Ena, mo panse, kan fini travay ar Triton, al ekout de blues. E, me selman le swa, kouma li vinn fasil, mwa, o nivo mizisien, se parski to pou remarke, dan le Kafe Kiltir, nou ena bann mizisien de kalite. Kan nou gagn bann zenn mizisien, kouma Kafe Kiltir zordi, li vinn par letap. Ena bann mizisien ki nou santi pa ankor pre, ou bann santer ki nou fer zot fer sesion online ki Kafe Kiltir fer, pou zot gagn premie frotman, enn premie travay avek metod Kafe Kiltir, avek nou bann coach, et cetera. E apre, zot kapav vinn fer premie parti Kafe Kiltir. E par laswit, zot fer enn plato rankont. Ena de trwa artis ki'nn fer sa. E se zis parski ena nou dir ki zot bon dan seki zot fer, me petet zot pa ankor gagn sa matirite pou rant dan konpleksite de travay ek enn lot dimoun, al dekouver lot liniver, lot mizisien, lot personalite, e arive donk enn kiksoz ki vre. Donk, vwala. Parski se sel lespas kot to pa kapav koz manti la. Kan to fini pas tou sa lespas repetision, faz repetision, tou sa bann sesion ki nou fer la, be, to oblize, kan to vini la, to met twa a nu e ki to donn enn zafer ki vre. E se sa pou linstan ki nou pe arive fer. Lot challenge osi ki mo trouve dan sa proze la, se kan nou pe pran enn bann artis, anou dir kouma ou pe dir li, ou mem bann artis ki zot deza, dan seki zot fer, zot deza bon, se bann artis konfirme, ant gime. La, kan nou pe pran bann nouvo, nou koz imersion de nouvo, kan nou pran enn bann nouvo, met dan sa pool la, setadir la dekouvert de sa proze la, de so lanpler. Kouma li pase zisteman sa moman kot sa nouvo la, li, par exanp, petet premie fwa li pe zwenn enn Blakkayo. La, li pe bizin vinn aprann kouma travay ar Blakkayo, kouma travay avek enn bann mizisien, kouma nou dir, de kalite. Ena boukou dekouvert pou li la dan sa moman la. Kouma zot fer sa moman pou met li alez, zisteman, le term exak? Wi, mo kapav reponn sa. Se, ofet, pou mizisien la li alez, se deza noumem personelman, nou lapros avek mizisien la. E kouma met li an konfians, e lor la, mo krwar nou ena enn kalite ki pa trouv sa partou, partou. Kot dantre, bann mizisien la, deza, kan zot pe zwenn, waw, enn zafer ki, enn lenerzi ki degaze, kan zot pou rant dan sa pies, kan zot pou al repete la, e depi deor, fini, on va dir, fini met zot alez, pou kan rant ladan, nou santi nou mem, nou pe al fer enn travay ansam. Se pa sannla pli bon, lot la pli, nou pe al ansam, nou pe al fer enn travay la. Savedir, kan enn mizisien ki so nivo inpe pli ba, se tou lezot mizisien ki fer zefor desann a so nivo pou apre relev li. Mont ansam. Vwala. E sa travay la, se dan bann repetision ki, kan nou gagn, sepa, parfwa nou gagn wit repetision apepre. E lor, petet, lor siziem repetision ki arive, on va dir, bann la trouv zafer la. Selman nou kone, nou, ki li pou bizin fonksione, me li pa fonksionn toutswit. E donk, o debi, kan nou koumans bann atelie, se vre, bann mizisien la koumans dir, "E mwa, li pa fasil pou fer sa zafer." E non, non, li difisil la. E otour nou, bann mizisien la mem, zot tou, ena pou vinn dir li, "We, sa li koumsa, sa, nou kont sa koumsa." E bater kapav explik li enn manier, gitaris explik li enn lot manier. E apre, letan zot tou finn explik li so manier la, bon, pou li dir li koumsa, li la, to bizin ale kalmeman, devan mwa la, parski to finn gagn tou konsey ki bizin gagne. Pran li avek enn manier bien, bien sinp e dir twa ki lamizik pena frontier, sa. To kapav laba, nou ris twa, nou amenn twa la. Oubien nou desann, nou vinn ar twa laba. Apre, nou mont ansam. E se sa lamazi dan lamizik, se sa ki, e mo panse ki, ziska prezan, tou bann artis ki nou zwenn, li pa'nn difisil pou pou vreman met zot alez, fer zot rant dan travay la. Parski nou pa kone dan lavenir ki pou arive, me ki kalite artis ki nou pou gagne. Sa li depann Stéphane. Me ziska zordi, waw. Mem kan nou al Rodrig, e nou al travay ek bann artis ki nou konn zot de non, e kan nou ariv laba, be, nou rann nou kont ki, waw, be, deza, anplis Rodrig, bann la ti deza bien koumans travay, nou ti preske pre letan nou arive. Zis sa ti zafer lemosion la, ki ti bizin, on va dir, poz ladan. Mo panse sa rol la, se enn rol ki toultan, Stéphane dir mwa, "Wey, twa to kapav coach sa group la, pa sa lot la, lot la." Li rol gagn konn, parski ena ki lenerzi telman for ki pena plas pou lemosion. Bizin tou kanalize. Wey, me sa va, rezilta korek selman, parski piblik la osi, li abitie ar sa, li, lanbians a fon, epi, be, kan li vinn kalm apre lanbians, zafer ki bien, kan premie parti, enn zafer bien poze, be, li ekilibre. Li amenn enn zafer serye. E apre tou sa bann artis ki ou'nn rankontre, ena plizier repetision osi, ou kone ena plizier gran moman ki ou'nn viv dan sa lavantir la. Eski ena enn moman pli markan pou ou ki ou'nn retenir ziska zordi, kan ou asize, ou mazinn Kafe Kiltir, ou dir, "E wey, sa zour la, ti ena sa." Enn moman an partikilie. E enn moman partikilie, se a lafin de tou konser, tou sa bann artis la dir mem zafer. E mari serye, kan nou pou refer ankor? Kan pou ena enn zafer koumsa ankor pou nou? Parski vremem enn zafer ki zot pa atann, pran enn artis dan enn bor, met enn lot dan lot bor, met zot ansam lor mem bato. E zafer la, ale, tanki ena enn sel kapitenn. Nou tann ou koze, nou tann osi boukou de transmision. Pou ou, ki linportans ou akord zisteman sa parti transmision, ke se swa ant bann ansien, bann nouvo, et cetera? Wi, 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 sa li inportan, transmision, parski nou pe rann nou kont ki zordi, malerezman, dan nou lamizik lokal, nou pe tann enn bann zafer ki, waw, deranzan. Pa pou dir ki kalite zafer, me selman ena bann zafer ki deranzan. Mo tann dimoun koze lor semin, kan zot vinn ar mwa, dir mwa, "E, ki pe arive sa lamizik la? Ki pe arive dan sa pei la?" E kan mo tann bann zafer koumsa, mo, waw. Mo, ouf, lamem mo gagn frison kan mo dir sa, parski, anfet, mo ankoler. Kan bann dimoun vinn dir mwa, mo dir, "Wey, me ki mo kapav fer?" Par kont, gras a Kafe Kiltir, mo resi zwenn ek de trwa avek ki mo gagn lokazion koze pou dir zot, "E, sa direksion la, pa li sa. Pran sa lot direksion la, zot pli sir, zot pou kapav." E, anfin, pou mwa, se apartir sa moman la ki tranzision la koumanse la. Kan li finn dir li, "Pran sa lot direksion la," se sa. Parski sa la, piblik la, li tel manier, dimoun pe, nou ena enn nivo ki nou pe bizin eleve, wi, o nivo kiltirel, konesans kiltirel e edikatif osi, ki nou pe bizin eleve parski nou an retar la, nou pei bien an retar. Zamaik, kan zot reggae, zot fini koloniz lemond. E Amerikin ek so rap, so zafer, inn fini koloniz lemond. Be nou sega ki arive. Zafer konbien tan nou pe deroule, nou bizin ena enn zafer ki fer ki nou isi, nou bizin exploze koumsa dan lemond. Atraver Kafe Kiltir, nou ankor a la resers de sa perl ki nou bizin trouve pou kapav dir, "Wey, la nou avoy enn zafer serye, la nou avoy enn zafer serye." Me pli nou travay ek bann zenn, pli pou ena sa transmision ki nou pe bizin fer la. E se pou sa osi ki, parfwa, gagn bann repros, enn bann profesionel, swadizan, ki dir, "E be, nou pa ladan, nou, sa ki fer." Ena bann rezon a sa. E sa bann rezon la, parfwa, li sinp a konprann, se nou bizin enn manier. Manier fer, manier dir, manier koze, manier prezante. E tan ki ena sa, nou travay dan lerespe, nou travay, enn zafer ki bien, bien inportan sa. Nou travay dan lerespe, nou travay pou lavanse nou kiltir. Se nou fierte sa. E nou travay pou sa. Kan nou pou trouv sa avanse, nou pou al trouv ler la ki petet Leta osi pou rann li kont ki ekonomikman sa pou benefik pou pei. Zisteman, mo pou rebondi lor seki ou dir, nou pe koz ekonomikman, Kafe Kiltir, ena osi tou artis ki partisipe, se bann artis ki reminere. Osi, mo panse, sur le choix des artistes, kan Eric pe koz transmision, mo panse enn pwin ki ou pran, Koumsi, an konsiderasion dan le swa de zartis osi, la, se asir sa transmision ant kisannla pe mont lor lasenn la, la. Wey, transmision mari inportan. Me aster la, pou revinn lor seki Eric dir par rapor a bann artis la, li vre, seki ena dan Kafe Kiltir ki kouma nou, enn zafer inportan net alabaz, mem kan nou koumans nou travay, se vremem met artis la an valer e ki ankadre li. Kan dir nou ankadre li, lankadreman, li pa vinn zis lor enn coach, me li vinn lor lekip de prodiksion ki deryer, de la première rencontre, kot kouma kan nou zwenn ek bann artis la, ki ena tou lekip Phoenix, Together, Jaurès Box, pou explik zot kouma fonksionnman la. A sak etap, to ena mo lekip teknik, to ena lekip teknik de Icos, ek lekip de Kafe, de Together ki vini avek so lekip de fotograf, kameramenn, et cetera, pou fer de sort ki, kouma nou montre artis la ki tou sa lekip la, la, tou sa, se defwa kwa, enn trantenn dimoun ki la zis pou sa lekip dartis la, e ki nou la o servis de sa bann dimoun la pou resi amenn rezilta ki nou pe rode. E ki depi la fer kwa, fer trwa sezon kot nou pe vremem fokis lor kouma ed bann talan emerzan. Akoz kan nou fer, apre konfinnman, nou koumans vinn ek nou online session. Wi. E la, nou online session oriante lor bann artis ki pena enn repertwar exhaustif, ki ena sipa de ou trwa, kat, de ou trwa tit, e ki aster pe emerze, e ki nou fer nou online session, e ki an 2 zan, nou pas lor enn ankadreman kot zordi, kan bann la vini, odela d'avoir du coaching, nou mem ena enn stilis ki abiy zot, make-up artist ki travay zot zimaz, ek fotograf Jean-Paul Massoudi ki swiv deryer, pou fer de sort ki nou sey fer tou pou ki tou bann kondision reyini pou ki artis la santi kan li pe perform, li pe perform avek tou espes, kouma, akseswar ki bizin, tou sipor ki bizin, pou ki, kouma dir, kan li fer so zafer, li alez. E sa, li vinn, kouma, enn lot lang, kouma, mari inportan dan Kafe Kiltir, se integre bann zenn ek travay lor transmision. Latransmision, se fer zot enn zwenn ek bann pli gran, pou ki ena partaz la, ena esanz la, e apre, permet zot, de le depar, evolie dan enn kad profesionel. Se pa dir, be, to enn zenn, twa, be, nou pou met twa la, ek enn ti mikro, ek enn ti zafer, to pou sante. Par kont, Blakayou, soz, nou pou, Lindsay, nou met zot lor enn gran lasenn, dan enn lot bataz. Zordi, kouma nou tret zot tou parey. Savedir ke swa lartis ki fer premie parti, ou lartis ki fer le plato prinsipal. E sa, koumans bann la santi li. Savedir, se pou sa ki zot ena enn coach, ek mem bann gran la osi, bann plato prinsipal la osi ena enn coach, pou montre ki manier ki to kapav gran, nou dir popiler, ou enn inkoni o batayon, me to ena mem tretman. E sa zafer la, mo panse, se enn de bann zafer ki demark Kafe Kiltir dan lakonpagnman, akoz samem ki nou dir, we, be, li enn langazman, li. Parski to pa zis la pou zwe, to la pou viv enn lavantir, angaz twa 100% kouma nou, nou fer, e alafin, delivre enn zafer ki donn twa enn espes satisfaksion personel e kolektif. Zisteman, kan nou pe koz laparti angazman, nou pe koz osi sa fizion, nou pe koz tretman. Mo invit zot al get bann limaz di dernie Kafe Kiltir ki ti fer zisteman lavantir, kot nou vinn trouv enn zoli fizion ant lekip Latanier e osi Bhojpuri Boys. Sa zour la, nou get lezimaz. Apre ki nou finn get le dernie zimaz de Kafe Kiltir ki ti ena resaman a Lavantir Disik, petet nou pou interes nou inpe plis lor laparti Rodrig. Rodrig ki zisteman, ziska zordi la, nou trouv boukou dimoun Rodrig ankor pe koz sa Kafe Kiltir ki'nn pase la, me osi sa programasion ek swa mizikal ki ena. Nou pou koz avek Stéphane, zisteman, refleksion lor sa programasion mizikal Rodrig la e sa bann artis ki'nn paret la, kouma sa finn pase? Petet Rodrig fer Enn moman dan Kafe Kiltir ki nou ti dir ki, enn moman done, nou bizin kav al fer enn konser laba, al fer enn evennman laba. E gagn enn an edmi de sela, mo ti al Rodrig avek Nicolas Planel, ki travay ek lekip Jaurès Box e ki konn teritwar Rodrig, wi, ki finn fer de trwa evennman lor Rodrig. Donk, nou al laba pou al fer enn reperaz de plizier lie, pou al zwenn plizier dimoun. Nou al get bann prestater teknik, et cetera. Parski lide dale fer enn Kafe Kiltir laba, se te kouma nou al Rodrig ek travay avek bann artis rodrige, me osi bann prestater rodrige. Kouma integre, vedir bann Rodrige dan laprodiksion, pa zis kouma lor lasenn vini vinn zwe. Donk, enn an edmi de sela, nou al fer sa. E apre, swit a sa, kan avek lekip Kafe Kiltir, nou deside pou, ale, nou poz enn edision laba, e nou apel li Kafe Kiltir Rodrig, pa Kafe Kiltir Moris, pou ki kouma ena vremem sa apartenans e sa signatir ki se enn edision, se enn plato ki pe fer pou Rodrig. Se pa Moris ki pe vinn fer enn zafer dan Rodrig, kouma fer laleson, et cetera. E de sa, nou dir, be, ti pou interesan ki nou fer enn plato 100% rodrige, vedir de artis rodrige ki zwenn, e apre enn lot plato kot ena bann artis rodrige ek morisien. E dan sa lespri de fer, kouma dir, transzenerasionel, nou dir, be, nou al rod pli zenn. Donk, nou al get Kaptenn Oligan avek ki nou ti fer Kafe Kiltir sezon avan, sezon 6, e nou dir, nou al get enn ansien. Nou al get Doyal Edouard, et cetera, ki nou kone avek Kasia dan lezane 2000, kouma li ti pe fer firir, et cetera. Donk, nou get sa de artis la, reggae, sega. Apre, nou dir, be, nou rod tou mizisien laba. Donk, Nicolas inn fer travay la pou swazir ki mizisien pou kapav konpran, pou akonpagn bann la. E dofis, nou dir ki se Triton ki pou fer sa, parski nou rann nou kont ki li konplex pou fer enn zafer koumsa e ki ti ena enn travay de kouma konekte sa de santer la, me osi zot bann mizisien, ek arive fer enn laranzman mizikal ase kosto. Donk, se pou sa ki lerla Triton ek tou lekip inn mont laba. Nou inn al fer repetision an de sesion, savedir enn mwa edmi avan ek apre enn semenn avan. Zis pou ki nou al poz travay la ek apre bann la gagn letan fer zot homework ziska lekip la retourne. Kan nou pe koz sa travay Rodrig la, zisteman, la, kan mo get sur le swa bann santer ki mont lor lasenn, mo trouv ena Momo, Misie Jolicoeur, e osi Lion Vibe. Sa swa la, kouma li vini? Parski nou kone Misie Jolicoeur, li enn artis, li dan kote rap osi, inpe plis, li rap slam. Sa swa la, kouma li vini? La, nou trouve li enn parti oze osi, lor la. Wi, nou ti anvi met lor Rodrig, me sa premie plato, fer enn plato zenn, 100% zenn, ek bann sonorite zenn. Akoz sa nou al rod ver Misie Jolicoeur ek so rap, trap, et cetera. E apre, Lion Vibe ek Momo, Momo ki inpe dan plis new school, e Lion Vibe pli dan sege. Donk, se vremem trwa kouler ki nou dir, si nou met zot ansam e ki pou fasilit zot travay, nou met Authentic Groove otour zot, li pou pli fasil, e ler nou met Elvis kouma coach pou fer sa liezon mizikal e vokal la. E, wi, li challenging, me nou ti kone ki bann la kapav fer li. Parski, me nou ekout zot. Anfet, se sa travay ki nou fer osi, al ekout sa bann artis la, gete ki zot sante, ou ki lezot zafer zot fer, swa bann ti cover, bann ti zafer isi, pou konpran. Dizon, kan to arive ekout enn artis, to arive kone ki liniver, ki so bann referans, ou ki so bann inflians. Donk, nou fer sa, e apre, lerla, an premie parti, seki nou ti anvi, se met enn artis rodrige, donk la, nou al get Wendada, ki, kouma dir, li, zordi, seki li pe fer, se inpe revizit lamizik tradisionel de Rodrig avek sa tous kontanporenn e mizik aktiel la. E apre, lot zafer ki nou fer, ki se dernie zafer ki nou mete dan nou programasion, sete lekip gospel la, lekip a capella, parski nou gagn de video, Nicolas Planel, li montre mwa de video final kot zot ti fer sanpion Moris. Sanpion Moris, de lane a swiv. E ki, me san, kouma dir, zet labou lor bann Morisien, me sete, kouma dir, a class above. Toulede edision, ti ena Rodrig apre lezot. Pa Moris, hein, lezot. Pou to dir a ki pwin bann la ena enn sertenn metriz. E lerla nou dir, be interesan met bann la, e seki nou resi fer, se fer tou sa lekip la o konple. Se enn sel lekip, me ki ti diviz an de pou de sezon. Donk, bann la vinn ansam e ki zot fer enn performans ki mo krwar, me mem bann Rodrige, mem inn sirpri e ki ben, agreableman sirpri par seki nou fer. E seki nou reysi fer lor sa premie, mo apel li premie Kafe Kiltir Rodrig la. Ah wi, premie sek la. Se vremem bras larz e montre enn levantay de seki Rodrig ena. To konpran? E seki Rodrig kapav propoze. E seki ti interesan osi, seki kouma nou reysi integre dan laprodiksion, setadir ke se swa nou bann MC, ke se swa reziser, teknik pou le son, lalimier, et cetera, nou pran laba, a Rodrig. Donk, se ti bann prestater, bann fourniser Rodrig. E apre, seki nou fer pou ena lesanz ki nou fer, nou fer nou lekip teknik lokal, Moris, setadir al Rodrig, e ki ti gagn, kouma dir, dan lekip teknik, anfet, dan sak, nou dir, sekter ou departman Kafe Kiltir kan nou al Rodrig, be to ti ena Morisien ek Rodrige ansam. Pou kouma enn montre ki y avait pas de, kouma, santiman de siperiorite, se ti enn lekip, to konpran, e nou reysi fer de sort ki lekip Rodrig ki travay ar nou, zot santi zot integre, zot santi sa espes apartenans pou dir, be, Kafe Kiltir Rodrig la, inn fer kot zot, pou zot e avek zot, to konpran. E ankor enn fwa, nou pou felisit sa zoli lekip Gospel A Cappella de Rodrigues, notaman nou salie Chantel Baptiste ki pe fer enn zoli travay laba avek sa lekip la. Eric Triton, artistikman e imennman, kouma ou'nn viv sa lavantir Rodrig la, ou kouma tann Stéphane pe koz sa, enn gro travay, se ena so bann konpleksite, me finalman, ena finalite ki'nn gagne. Ouais, d'abord, Rodrigue, je t'aime. Rodrigue, waw, super aventure, super, waw, Rodrigue, mo pou bizin retourn ankor, mo pa bizin reste tou laba. Mais c'était magique. C'était vraiment magique parski nou seki apel kooperasion. Non selman bann dimoun konserne pou le Kafe Kiltir Rodrig, me bann dimoun, bann kamarad ki sa bann dimoun konserne la ena otour zot, et cetera. Sa mazik ki mo'nn trouve dan Rodrig la, se extraordiner parski ou gagn koudme de partou, bann dimoun la zanti, extrememan zanti. Se enn zafer ki tous nou, premie zafer ki afebli nou, anfet. Mo ti pe koz taler la, mo fer enn gro travay lor lemosion, be la, we, emosionelman, Rodrig, waw, se tre tousan. E mintnan, bann artis rodrige, ofet, li parey kouma kan isi a Lil Moris, nou tann dir, nou gagn lokazion al travay ek enn bann artis etranze, franse ou amerikin ou ninport. Nou ena enn serten konportman ki diferan kan nou pe travay ar Morisien mem. La, se ti bann Rodrige la ki, letan nou ariv laba, petet nou pe travay ar Morisien la. Nou pe travay ar zot, nou bizin montre zot ki kalite bon, nou kapav, kouma dir, travay, manz ar li. Premie repetisyon, mo'nn ale, mo'nn soke. Mo'nn soke. Parski bann la ti fini koumans travay, e vremem zot ti anvi montre nou ki lenerzi zot ena, ki lamour zot ena pou sa zafer ki zot pe fer la. E vreman, mo viv enn zafer inkrwayab ki mo pa ti expect ditou, parski mo, fransman, mo pa ti ankor gagn sa dan Moris. E kan otour tou travay ki nou pe fer, ena lamour, ena le respe, tou vinn fasil. Donk, mizikalman, li ti fasil pou travay ar bann la, parski zot ti pe donn tou seki zot kapav done ouverteman e avek lazwa, avek enn zantiyes extraordiner. E waw, we, Rodrigue, je t'aime. Pou revinn ver Stéphane, petet ou ki la depi bien lontan, ou trouv sa bann evolision artistik la, ou trouv evolision Kafe Kiltir. Si ou bizin dir enn mo lor levolision e petet sur next step Kafe Kiltir, se sere kwa? Ankor pli gran. Ankor sem nou, me a sak fwa kan nou fer enn sezon, sezon 7 pankor fini la, li pou fini la, dan kelke mwa, me a sak fwa kan nou fini enn sezon e ki nou fini li, me nou ena enn santiman de satisfaksion, nou toultan dir nou, be, ale, si nou reysi fer sa, nou kapav fer pli gran ki sa ankor. E ki prosin sezon, se al dan sa direksion la. Vedir, depi sezon 6, nou ena lintansion sezon, tous lezot teritwar. Donk, nou deza tous La Réunion, wi, dan enn fason. Nou al Rodrig la. E prosin sezon, se kouma, anfin, petet tous tou sa, dan enn sel sezon, tous tou sa bann rezion la, ou dan kreasion ou dan propozision mizikal ki nou fer, kouma nou, pa vremem, se oz plis, ou se fer kreasion la ou sa rankont mizikal la pli konplex, parski pli li konplex, pli li kapav rann, anfin, konplex dan kouma reini tou sa lenerzi la, pou kouma fer enn zafer ki pli mazik, vwala, ki Eric regagn enn koudfoud de enn prosin pei ou enn prosin teritwar, e ki mem eta kouma Gola, abitie dir, be, ki pou kapav vini. Donk, anfin, donk, akoz sa, toultan nou pouse, nou, parski nou dir, be, apar pous zafer la pli lwin, be, ki pou kapav vini. E ariv seki ariv, nou konfian, nou, parski seki kouma drenn sa lekip la, e ki kouma, mwa, twa, fer nou arive fer tou sa la, se sa lespes motivasion kolektiv la. E ki seki nou reysi fer osi, se odela d'avoir set motivasion kolektiv, ena konfians kolektiv la. Ki ve dir, seki mo fer, Triton fer, mo kapav rely lor li, mo pa bizin al repetision la, mwa. Mo pa al preske repetision, bann la fer zot zafer par zot, e ki se a tou le nivo, me a tou le zetap, seki lekip Together vini pou vinn fer, ek seki Icos pou vinn fer, ou ninport ki lezot prestater teknik ki nou met la, ena espes konfians la. Parski kouma nou booste par sa espes ladrenalinn de fer kiksoz de bien, e ki, kouma dir, de se sirpase par rapor a, be, dernie konser ki nou fer, Rodrig la, nou dir, ah, be, prosin Kafe Kiltir bizin pli bon ki sa ankor. Se pa, se kouma nou an konpetision ek nou, se pa an konpetision ek okenn artis pou dir prestasion la. Se nou dan laprodiksion e dan manier de fer, dan lakonpagnman la. Mo sir si Eric real Rodrig, li pou travay kapav dan enn lot fason, ou li pou anvi al travay plis aprofondi, parski li pe dir, be, lefwa mo vinn fer sa, la mo anvi kan dimoun la sort lor lasenn, be, zot gagn plis sok ki ladernie fwa. Vwala. E ki se vremem sa ki drive nou pou dir ki, be, nou, kouma nou pli gran challenge, ouswa nou pli gran, kouma dir, konkiran, se noumem. Kafe Kiltir so konkiran zordi, se limem, parski nou anvi fer plis, pli bien ki nou fer a sak fwa. Akoz sa, mo dir ki mo panse prosin sezon, sezon 8, ouais, be, ce sera la grande roue, quoi. Le 8. E sa bann zoli mo la, nou dir zot mersi Stéphane Rezana, mersi Triton pou zot prezans. Nou remersie osi Nicolas Bastien Silva e Prisca Mandout ki ti la boner. Nou dir mersi a tout lekip de PBL, Phoenix Bev, mersi a lekip Kafe Kiltir. E biensir, mersi osi Patrice Lajoie, Belpel, ki fer pou rann sa emision la posib. Nou pou ferm sa epizod lor Kafe Kiltir la, zisteman, avek de zimaz de lavantir Kafe Kiltir lor Rodrig, parski nou tann bann la pe koz sa bien, be nou al get li pou get enn tipe kouma sa finn pase laba, e nou donn zot prosin randevou, nou lor Nou Lamizik, nou pou koz ankor enpe plis lor Kafe Kiltir e lor lar aktiel. Mersi. Reste konekte sur la page Facebook de L'Express pour plus d'épisodes de Nou Lar, Nou Lamizik. Mersi. Donn mwa lame, pous mo bato. Donn mwa lame, pous mo bato. Tande.